Mersi zot prezans azordi dan laminisipalite de Quatre Bornes. Mo remersie tou dimoun ki prezan parmi nou. Mo remersie nou lider, Nando Bodha, nou prezidan, Stéphane Biarry, nou sekreter zeneral, Zila Khodabux, e leta-mazor e manm exekitif, manm organizasion. Mersi boukou. Azordi, avek enn gran nonb de personn dan leta parey, mo kone li pa fasil. Mersi pou zot prezans. Mo demann tou dimoun aplodi zotmem. Mersi boukou. Azordi, nou prezans dan Quatre Bornes li sinbolik pou le Rassemblement Mauricien. Apre nou long pelerinaz atraver lil, dan lesid, dan lest, dan lesant, zordi nou dan Quatre Bornes, dan lasirkonskripsion nimero 18, Belle Rose, Quatre Bornes. Sa fer nou loner, sa fer nou enn imans plezir pou zordi nou plant nou bann kolonn pou nou kapav pran nou proze de sosiete, nou amenn li a bon por. San pli tarde, mo pou demann nou kamarad Stéphane, nou prezidan di parti, pou li vini, li adres nou de mo e pou li ankouraz nou e ankouraz tou nou bann kamarad ki pe get nou atraver internet, atraver lil, pou nou pran nou proze de sosiete, nou transvers li atraver lil. Mersi. Swiv bann aplodisman, silvouple. Alor, bonswar a nimero 18, Belle Rose, Quatre Bornes. Bonswar a tou bann zournalis, a bann internot. Donk, mo bien kontan, mo onore mo isi. Ladernie fwa mo ti vini isi, sete, ti ena l'Alliance de l'Espoir ki ti prezan pou zot kongre. Donk, mwa, seki mo kapav dir, mo a Quatre Bornes depi apepre 35 an. Kouma? Parski mo'nn fer 8 an antan ke etidian o Collège du Saint-Esprit isi. E apre, par laswit, mo'nn fer, set ane si, li pou fer 27 an ki mo enn edikater o mem kolez. Donk, si mo azout 8 an etidian e 27 an kom edikater, donk sa fer apepre 35 an ki mo la, dan lavil de Quatre Bornes. E mo'nn pas boukou letan isi. Sel zafer ki mo enn tipe sagrin, mintnan, se ki mo trouve ki ena bann lespas ki enn tipe limite, malerezman. Nou kapav dir lapromenad Bruno inn sakrifie kelkepar avek le metro, le proze metro, tousa, me bon, mo espere bann zabitan de Quatre Bornes kapav kontign zot lavi. Donk nou, o RM, nou ena enn lign de kondwit. Lalign de kondwit, li la. Konpetans, integrite e meritokrasi. E nou pronn sa lalign la. Pou nou, nou pa pou sorti de la. Bizin ena konpetans. Nou pe trouve aktielman dan Moris ki kantite problem pe gagne akoz de linkonpetans. Donk, bizin ena konpetans dan tou le nivo. Nou bizin ena integrite, enn dimoun ki a latet di pei, li bizin enn dimoun integ. Fode pa li ena bann repros, fode pa li fer bann zafer ki fode pa, e lerla bann dimoun pou ziz li dapre sa. Answit, nou bizin sirtou ena lameritokrasi ki depi kelke zane pena, malerezman. Mwa, mo travay ek bann zenn toulezour, ena boukou dir mwa ki zot trouve ki pena meritokrasi dan Moris de nos jours. Zot ena diplom, zot ena bann sertifika, me li pa rekoni parski entel inn pas lor zot latet akoz enn nominasion politik. Donk sa li vreman desevan pou zot, li dekourazan. Se pourkwa ena boukou pa anvi reste, zot anvi ale. Donk nou bizin esey sanz sa, nou bizin sanz sa atraver nou proze de sosiete ke le Rassemblement Mauricien, pou li, enn zafer sakre sa. Nou pe anvi amenn sa kan nou pou vinn o pouvwar. Answit, seki mo'nn trouve osi tou dernierman, depi enn semenn, de semenn, nou pe trouv sa bann kongre ki le gouvernman pe fer la, le MSM pe fer, e li vreman, mo inpe soke, parski kan mo trouv sa langaz ki pe itilize la, pe denigre dimoun, pe zour dimoun, preske zour dimoun, nou pa kapav dir sa bann mo la telman li degradan, li insiltan. Me kouma bann dimoun koumsa pou kontign roul pei? Ok, zordi zour bann Morisien, nou tou ena ledikasion. Donk nou kone kan nou pe koz enn dimoun, mem si nou pa dakor avek so bann lopinion, me fode pa nou denigre li, fode pa nou dir bann zafer ki kapav bles li. E dan tou sa bann kongre ki mo pe trouve la, a sak fwa, se lamem soz. Ok, se lemenas, se character assassination, me mo pa kone kot sa pou amenn nou. E nou, ORM, nou pe dir, nou pe adres, nou bizin regle bann problem nasional. Ena boukou problem nasional. Kan nou pe get sanzman klimatik, serte lavi, tousala, se bann vre problem ki nou pa trouv gouvernman pe adrese vreman. Kan zot pe vini, zot se menas e koz dimoun. Me zot pa pe dir kouma zot pou kapav regle sa bann problem la. Nou, avek sa proze de sosiete ki ORM ena la, nou la, nou pe vinn pou travay e nou pou stick to sa proze de sosiete la. Parski se sa, se atraver sa ki nou pou kapav amenn enn sanzman radikal, profon dan sistem Moris. Donk, se gras a zot osi, se bann elekter ki swazir enn gouvernman. Mo pa trouve ki fer bizin per bann menas, parski se bann elekter ki met enn gouvernman o pouvwar. Donk, si gouvernman la pa pe fer so travay kouma bizin, be bann elekter, zot gagn drwa demann ki gouvernman la demisione. Se toutafe zot drwa, parski se zot ki met sa gouvernman la o pouvwar. Donk, mo pa trouve ki fer bizin menas bann elekter, menas bann zournalis osi, ok, parski se le drwa de lelekter, parski se li ki met gouvernman la la, e li gagn drwa dir gouvernman la, be ou bizin ale, parski ou pa pe kapav diriz pei la kouma bizin. Donk, mwa, mo trouve, mo sir e sertin ki avek zot led, e avek tou, avek le lider, Nando Bodha, e tou lexekitif, nou pou kapav fer enn gran travay, enn gran sanzman an profonder. Apre 50 an, bizin sanz sa fason ki politik ena dan Moris la. Nou pa kapav kontign parey, tir enn met lot, li pa sanz nanye. Bizin sanze kouma politik la ete, bizin sanz li net. Bizin met bann dimoun konpetan alatet di pei, bann dimoun ki merite, e se la ki nou pou ena rezilta. Tan ki nou pou met bann dimoun inkonpetan, bann nomine politik, nou pa pou avanse e nou pou kontign gagn bann problem ki nou pe gagne aktielman. Donk, mo bien kontan mo vinn dan lavil de Quatre Bornes, revini, gramatin mo ti deza la, parski mo ti pe travay, e la mo revini tanto, me mo espere ki avek zot led, nou pou kapav fer enn gran sanzman an profonder dan lapolitik de Moris. Sur ce, merci beaucoup. Mersi boukou, Stéphane. Mo panse mesaz la li kler, ki zordi nou dan enn pei kot nou pa retrouv nou kot noumem. Nou pa santi nou alez dan nou prop pei avek laserte de vi, avek bann problem zordi ki gouvernman fer fas, ki problem gouvernman fer nou fer fas, reprezay, problem travay, lesans, tantasion. Me parmi nou, Nando, enn dimoun ki finn kit bato MSM, li pran so bato pelerinaz, li dir non, li pa posib ki nou bann konpatriot pas dan tel mizer. Nou'nn mobilize ansam avek nou prezidan, ansam avek nou sekreter zeneral, nou'nn al de sirkonskripsion an sirkonskripsion, nou'nn al pas nou mesaz atraver lil, al avek tou dimoun. E mo bizin dir ki avek sa mobilizasion la, nou'nn al amenn nou sekreter zeneral ki finn donn nou enn gro koudme. Pran depi 4, azordi nou'nn ariv dan 18, li pa enn ti zafer. Mo invit sekreter zeneral vinn partaz so parkour avek nou e pas nou mesaz zordi ek nou bann kamarad dan 18. Mersi. Bann kamarad sirkonskripsion nimero 18 ki prezan la, bann kamarad ki pe swiv nou lor rezo sosio, mo salie zot, e sirtou bann zournalis ki a sak lansman bann rezional, zot pe swiv nou, zot pe vini, zot pe donn nou enn zoli kouvertir. Mo remersie zot pou sa. Zordi se enn lansman enn rezional, enn sirkonskripsion nimero 18. Ofet, ena plizier nou'nn fini lanse avan, dernieman la nou ti dan nimero 4, me kan ou pe lans enn rezional, se ant fami sa. Savedir nou ant fami, nou manm ORM, nou la, Li enn plezir, li enn fet, enn fason parle. Li pa korek osi, on va dir, pou nou, on va dir, koz inpe bann kiksoz ki, on va dir, pa pou met zot mal alez. Me la, malerezman, sitiasion Lil Moris politik, kouma pe deroule, nou pou obligatwarman bizin tous enn tigit politik. Mo krwar zot tou pe swiv, le gouvernman, linn koumans, inn gagn de semenn, li pe lans li lor bann kongre atraver Lil Moris. Li pe ale sirkonskripsion par sirkonskripsion. Apre de bann ane, ki mo dakor ki ti ena Covid, nou pa'nn kapav sot lor terin, dakor, me apre 2 an, zot pe vini, gouvernman, pa lopozision, gouvernman, enn parti ki lepep inn met li o pouvwar pou li travay. E mwa, kouma ou, kan nou pe tann gouvernman pe fer enn meeting, swa enn kongre, ki nou expect? Nou expect ki li pou vinn donn nou enn bilan de 2 an, 2 an edmi, ki linn fer. E anmemtan, li donn nou enn prozeksion de letan ki reste, ki li kalkil pou fer, ki so prozeksion. Sa enn expectation sa. Nou atann sa, gouvernman vinn explik nou sa. Be a mo gran sirpriz, e mo sir zot tou dan Lil Moris inn sirpri, kan nou koumans ekout sa bann dimoun la, bann politisien dan gouvernman la, kan zot pe koumans fer zot kongre, mwa, enn kongre, mo krwar, si mo pa tronpe, ti Nouvelle-France, si pa Flacq, mwa, mo ti krwar, nou kone lontan dan MBC, ti ena bann emision sante sa. Mo ti krwar Guy Gratatial. Mo ti enn orater inn vini, pe koumans sante, so lagorz, lavwa pe disparet. Mo ti get bien, mo dir, be, enn kongre sa, enn minis sa. Inkrwayab, inkrwayab, inkrwayab. Enn minis ki ou'nn met li laba pou travay pou ou. Omwin li vinn donn so bilan, li vinn montre sitiasion, kot linn kapav fer, kot linn rate. Li vini, li pe sante avek ou. Li pe sante, lavwa pe ale, e li paret pa normal. Mo krwar zot konpran ki mo pe dir, kan mo dir zot paret pa normal. Sa kalite la inkrwayab. Mo bizin tegn Facebook, mo bizin aret gete, parski gagn degou. Gagn degou. Aster ankor get bann problem. Bann sinp problem mo pou donn ou, ou trouv STC pe vinn dir ou lor delwil, hein, zot pe sponsor delwil par, si pa 25 roupi, pena lor marse. Disparet. Al gete, mwa, mo'nn fer enn lese, mo'nn al Winners, enn gran distribiter, hein, de bann komodite. Mo'nn al laba, pena. De zour konsekitif, mo'nn ale, pena. Pa pe supply. Li dir mwa STC pa pe supply. Sa bann kiksoz la ki nou bizin al gete. Sa parski toulezour, sa bann dimoun malere la, toulezour zot al rod samem pou zot lakwizinn kapav roule. Sa bann problem la, ou bizin al gete. Ou gagn konplint, ou bizin desann lor terin al gete si pa travay la pe fer. Parski larzan lepep sa. Sa 25 roupi zot pe done la, pa sot dan zot pos sa. Se pou nou, nou larzan sa. Pa pe mal servi li. Lepep pa pe gagn nanye. Isi, zot pe vinn fer Guy Gratatial lor televizion. Zot pe vinn sante. Plis, mo krwar zot inn remarke, bann la mem inn remarke ki, on va dir, li pa korek, pa pe morde. Alor, zot inn sanz stratezi. Aster, zot koumans vini, deziem seans, sa de trwa resan ki'nn ale la, vilgarite, zoure, insanite, malpropte, inkrwayab. Yer, mo krwar zot inn gete, fam bann politisien, gran personalite, pe vinn dan piblik. Lot la pe koz fam lot la la, lot la koz fam lot la la, inkrwayab. Ki respe nou bizin ena pou madam? Ki kalite respe nou bizin ena pou madam? Zordi politik ki gouvernman pe amene, get ziska kot inn arive. Lot la la pe dir so madam konpagni, lot la dir mo aste to madam, me taler pa kone ki pou al koze ankor. Kot nou pe arive sa pei la? Sa mem gouvernman ki nou met la pou vinn dirize, pou vinn soulaz nou, get zordi kot zot pe amenn sa pei la. Malpropte, enn langaz ki sa premie minis la pe servi. Inkrwayab. Mo pa al repet sa bann zafer la. Inkrwayab. Zordi mo krwar mo'nn tande laradio, a tel pwin ki bann radio mem pe fer emision aster. Pe dir, eski sa bann politisien la, nou bizin toler zot, nou bizin aksepte sa bann kalite langaz la? Mo bann kamarad, sitiasion inn vinn grav. Gouvernman inn dekontrole. Li pa kone ki li pou vinn dir. Li pena bilan. Li pena nanye pou vinn dir ou. Alor, zot koumans sanz stratezi, fer sa bann kongre la vinn enn lamizman. Enn lamizman pou devie ou latansion lor vre problem. Ena enn ti problem, mo pa long parski bann kamarad ankor ena pou koze, si nou pou koze, nou kapav ziska 10 er, 11 er sa. Ena enn problem ti leve, inn gagn boukou 2 mwa, 1 mwa edmi, 2 mwa, enn nome Seri Singh. Ti vini, inn demisione laba dan so MT, inn vini, inn koumans dir koumsa, li sorti, inn ale, parski Premie Minis, sesi, sela, li pe rakont de trwa zistwar. Korek. Premie Minis, li, inn dir, li pou vinn devwale. La, 2 mwa edmi, 2 mwa, nou pe ankor atann mem. Sak kou li vini, atann nou pou tande, atann nou pou tande, me nou pa pe tann nanye. Nek nou pe atann, nou pa pe tann nanye. Sak miting ki li vini, sak kongre li vini, atann nou pou tande. Li donn enn bout, donn enn bout, li ale koumsa. Si, fer pa dire, mwa, sipozemwa, si mo ti pou koz enn koze lor Pravind Jugnauth, mo ti pou dir Pravind Jugnauth enn voler, enn manter, enn froder, toutswit, aswar la mem, swa le demin gramatin, lapolis pran mwa ale. Lapolis pran mwa ale, pa pou enn explikasion. Me Sir Singh inn dir tou sa koze la. Premie Minis vinn lor televizion e dir, les li, ou pou gete, ou pou gete kouma pou desir li, ou pou gete kouma pou denons li. Me pou ale koumsa, savedir ena angi sou ros. Mwa, mo gagn linpresion, kouma boukou bann kamarad gagn linpresion, ki sakenn pe negosie zot travay la. Li paret koumsa. Mo pa kone, mwa, mo panse li paret koumsa. Si ena enn kiksoz ki inn dir kont Premie Minis, kont gouvernman, me denons li, fer lapolis al kot li, trap li, fer li explike kifer ou'nn dir sa, hearsay sa, ou ena evidans, sa bann kiksoz la, koumsa ki enn lavi fonksione, koumsa ki enn gouvernman fonksione. Me dan sa ka la, kifer zot res an plas? Sak kou li pe vini la, inn al koz konpagni, madam, sa nana inn dir koumsa, mo'nn asiz ar to madam mem, me kot nou pe ale, mo bann frer? Ki koumsa nou pou diriz sa pei, sa bann kalite dirizan la? Samem mo fer enn lapel ar bann kamarad dan lopozision, bann parlmanter, bann extra-parlmanter, ki nou kamarad Nando Bodha inn vinn prezant enn proze sosiete. Mo dan politik bien lontan. Premie fwa mo dir ou, mo dan politik bien lontan. Premie fwa mo tann enn dimoun vinn avek enn proze sosiete ki ti interes mwa. Mwa, mo'nn vini, mo'nn koste, mo'nn interese avek sa bann propozision la. Toultan ti ena enn gouvernman vini, enn lopozision vini, nou sanz Premie Minis, nou sanz gouvernman, koumsa ti pe ale. Pa ti ena enn proze sosiete. Me sa kamarad la, Nando Bodha, inn prezant enn proze sosiete extraordiner. Extraordiner pou Lil Moris, pou lepep, pou tou dimoun. Mo fer enn lapel a bann kamarad lopozision, bann parlmanter, bann extra-parlmanter, nou donn koudme sa boug la. Nou donn koudme so proze sosiete. Nou asize, nou etidie sa proze sosiete la. Nou gete kot ena pou korize, nou korize, pena problem. Kot ena pou amande, pou nou fer li. Me selman, nou al dan sa direksion la. Nou bizin tou koudme, tou lopozision. Parlmanter, extra-parlmanter. Nou bizin vinn ansam, soutenir enn sel alatet. Enn sel alatet ki integ, ki nou sir li kapav sanz sa pei la, avek tou sa bann problem ki ena, ladrog, frod, koripsion, hein, tou sa, nepotis, tou sa bann zafer kapav sanze, mo sir e sertin. E mo fer enn lapel pou konklir avek bann kamarad lopozision ki nou met latet ansam, pou lavenir, nou vini, nou fer enn sel lekip deryer sa kamarad Nando Bodha, e nou sir e sertin, prosenn eleksion, nou kapav balye sa gouvernman ki ena la, ki fini enn fwa pou tou. Mersi bann kamarad. Mersi Zila, mersi boukou. E li for, ou fraz, li tre for azordi, pou tou dimoun prezan ki parmi nou e tou kamarad ki pe get nou atraver internet, gras a lapres, enn gran mersi. Le mesaz est très fort ki azordi, pei a la deriv. Nou souvrennte nepli parey. Gouvernman inn devir Moris anba lao, gouvernman Pravind Jugnauth inn fini sa pei la. Akoz sa, azordi, nou'nn vini, nou pe dir ki ralie avek le Rassemblement Mauricien. Nou vini, nou travay otour du projet de société pou amenn enn sanzman, pou ki meritokrasi, integrite e konpetans prime dan tou institision dan pei, dan tou bann instans di pei. Mo ena leplezir parmi nou invit enn kamarad tre zenn ki'nn debit so karyer dan lapolitik, ki enn kontab de profesion e enn zenn fi ki finn ralie avek nou, avek nou kamarad Nando Bodha e so proze de sosiete. Mo invit li azordi pou pas so parol atraver bann zenn. Mersi. Bonsoir à tous. Mo trouve ki ena boukou personn ki finn vinn isi pou zwenn nou, e sa fer mwa plezir. Mo remersie zot tou pou zot soutien, pou zot sipor e zot konfians lor nou. Bann kamarad, mo pa pou long, mo pou dir zis enn de pwin. Zordi, nou trouve ki boukou bann zenn, mwin zenn, pe prefer kit Moris, al lezot pei pou fer zot lavenir. Parski zot trouve ki Moris, le gouvernman pa pe fer sifizaman pou ankouraz zot reste. E se domaz. Se domaz pou trouv tou sa. Mo fristre parey kom zot tou. Mo poz mwa lakestion, zot si zot demann lamem kestion, eski ena meritokrasi dan sa pei la? Eski ena bann dimoun konpetan e dign dan bann pos kle? Eski bann dimoun dan bann pos parey, eski zot pe kapav pran zot responsabilite, zere, be accountable? Eski zot pe kapav reponn a latant di piblik? La resant nominasion o CWA fer nou reflesir ki eski la nominasion obskir e la sel solision pou sa gouvernman la. Nou trouve ki le pei est déjà endetté. Nou andete par sak sitwayin par 500 000 roupi. Savedir sak nouvo-ne, li ena enn det de 500 000 roupi. An tou le ka, mwa, pou mwa, sa pa vreman enn sirpriz, tou kom vou, parski nou trouve ki trwa kar organizasion piblik pe mal zere e gouvernman pa pe kapav reponn, met sa kler. Tousala pe fer nou lavi vinn difisil, pe fer lavi degringole, parski lavi pe vinn telman ser, dimoun pena lemwayin avek laflanbe de pri. Me il est vrai de dir ki gouvernman finn ogmant saler e pansion, me malerezman sa ogmantasion la, li rien konpare a logmantasion di kou de lavi. Se kom dir lexpresion, donn enn dizef e pran enn bef. Sur ce, mo bann kamarad, mo remersie zot pou zot prezans. Ankor enn fwa, zot konfians lor RM, e se avek zot sipor e led ki nou pou kapav avanse e fer sanze le soz pou le meyer. Mersi boukou. Mersi, Reshma. Mersi boukou. Pou enn dimoun ki premie fwa pran parol, mo demann tou dimoun reankouraz li ankor enn fwa. Se pa enn zafer fasil pou pran enn mikro poze devan tou sa dimoun la. Mersi boukou. Mo trouve parmi nou dan lasal, nou ena boukou bann madam. Boukou bann zenn fi, boukou bann madam. Mo sir, parey kouma nou, parey kouma tou dimoun la, zot swiv laktialite. Zot ekout bann bases, zot ekout kouma zot degringol dignite bann madam. E bann parlmanter, se pa bann ninport ki dimoun, se bann dimoun ki reprezant ou dan parlman, ki reprezant ou o nivo de Leta. Me mo fier pou dir ki parmi nou, o sein du RM, valer ek le respe, li la. Li pa enn zafer ki nou zis dir, nou zis koze, me nou met li an pratik. Nou ena enn madam ki finn swiv nou de le depar, parey kouma nou sekreter zeneral, nou prezidan di parti e tou bann lezot kamarad ki finn ansam avek nou. Li pa lwin la, li ena enn lekol dan Quatre Bornes, li konn lasitiasion an zeneral e sirtou de la sirkonskripsion. Enn madam ki pe fer fas a bann reprezay, me li touzour solid. Li dir ou non. Si li tir latet pou vinn amenn sa proze de sosiete la pou prezant lalternans, li dir wi, li pou tini ferm, pe inport ki arive. Mo ena loner e mo fier pou dir ki mo pe prezant zot azordi lalternans de demin, bann madam ki kapav pran politik. Sou zot aplodisman, Sita Samuel. Bonsoir à tous. Bonsoir à tou bann patriot ki zordi dan lasal, parski si tou dimoun prezan isi, zot pran lapenn pou vinn ekout nou, se ki zot pe santi zot konserne. Zot pe santi zot konserne par lasitiasion ki grav dan nou pei. Mersi a tou bann personn ki pe swiv nou ozordi o nivo de linternet, a tou bann internot partou atraver lemond, partou atraver Moris. Mersi, zot pe donn nou zot latansion. Zot la, zot pe swiv lasitiasion. Letan tou dimoun pe vini, pe dir lasitiasion li grav, li kritik, ozordi li vreman totalman, li pe al or de kontrol. Nou la avek enn gouvernman ki pe tom dan bann bases, dan bann bases ki zame nou pa ti trouve. Nou pran lexanp o nivo di parlman. Le parlman ozordi, li vinn enn plas kot bann dimoun pe vinn swa regle zot kont, swa zot pe vinn repoze, zot pe vinn dormi. O swa. Sakenn so meni. Kouma lopozision pe dir kelke soz deor? Eski se sa ki nou ti vote? Eski se sa ki nou ti anvi kom enn gouvernman pou enn Moris ki anvi enn devlopman? Mo sir tou dimoun zot repons pou non. Letan nou lider Nandcoomar Bodha inn kit le gouvernman, ena boukou dimoun inn vini inn dir, me kifer li pe kit gouvernman? Li ti ena otan letan devan li, li ti kapav reste, li ti kapav fer tou so bann proze ki li ti anvi, li ti kapav res minis pandan tou enn manda. Me enn dimoun ki etik, enn dimoun ki ena prinsip, enn dimoun ki pe viv laverite, pou li, li ti vinn inposib, intolerab ki li res dan enn gouvernman kot ti ena loder de lamor, loder de lamor de enn de bann partizan de sa mem gouvernman la. Li ti inposib pou li, pou li res avek enn gouvernman kot le pouvwar li ti 100% kadnase. Kot tou dimoun, zot ti ena enn proze, zot ti ena enn vizion, e li so vizion, sete enn vizion etik, enn vizion onet, enn vizion kot li ti anvi amenn enn progre pou nou pei. Letan li'nn sorti, li'nn fond le Rassemblement Mauricien, ena boukou bann dimoun inn vinn ver li, parski li pe reprezant enn model, li pe reprezant, li enn lider ki ena enn vizion, li enn lider ki ena bann proze. Ozordi, ena otan dimoun pe ale, pe al koup riban. Gran lamod aktielman, ale al koup riban de bann proze ki li, li'nn aporte. Li, li ti deryer bann proze. Le Victoria Urban Terminal, le motorway Terre Rouge, Verdun. Tou sa bann proze la, se bann proze de so vizion. Li tro fasil, li tro fasil vini dir ke so proze, se mo proze, se enn proze ki o nivo di gouvernman zordi, zot pe tir enn kapital, zot pe kominik desi, zot pe tap tanbour, zot pe vini, zot pe dir ke se so proze. Zot ti bizin ena kouraz. Zot ti bizin ena kouraz rann a Sezar seki apartien a Sezar. Si enn dimoun inn vini, li'nn amenn enn proze, rekonet proze la pou li. Pa neseser vini dir tap tanbour, aster al koup riban e apropriye enn proze ki pa pou zot. E pou ne pa dir, parey kouma bann lezot kamarad, letan nou pe dir ki lasitiasion difisil, mo pou sirtou pran lexanp de lafam ki o sant de lafami, lafam ki pe zer bann sitiasion ki zordi nepli pe kapav zere. Se lafam ki pe gete kouma pou fer o nivo de bann komision, o nivo de lanfan ki bizin avoy pou swiv so bann kour. Li bizin trouve toulematin ki bizin met dan dipin, ki bizin donn zanfan la kom ankourazman pou li ale. Ou panse li fasil de nos jours trouv kelke soz pou met dan zanfan, pou met dan enn dipin enn zanfan letan li pe al o nivo de lekol? Ena ankor azordi a Moris bann zanfan ki pe al a lekol vant vid. Parski letan bann pri inn monte, bann dimoun pe bizin fer enn swa. Zot pe bizin diminie lor sertin soz pou zot kapav fer lezot bann zafer. Ena bann dimoun zordi, zot pe bizin zwe kouk kasiet avek bann faktir. Swa mo pey faktir CEB, mo pa pey faktir CWA, swa mo pey lwaye oubien mo al kot dokter. Eski se sa ki nou ti swazir? Eski se sa ki nou ti anvi kom devlopman pou nou pei? Zordi, nou ena bann parlemanter, nou kapav dir se bann zenn parlemanter. Petet se lapremier fwa ki zot parlemanter, me sa bann fraka ki zot pe fer, eski se sa le valer di MSM dantan? Eski se sa ki Sir Anerood Jugnauth ti prone kom valer di MSM, letan li ti alatet di MSM? Eski se sa dekadans la, eski zordi, si li ti la, eski li ti pou soutenir ladekadans e labases dan lakel le gouvernman pe ale azordi? Mo pou les zot reflesi lor sa repons la. Kan il s'agit aktielman di gouvernman, sa bann zenn parlemanter la, eski se zot ki pe respekte aktielman le pilie de la demokrasi? Eski letan bann dimoun pe vini pe tret lapres de zako, savedir ke la zot pe respekte lademokrasi? Eski letan bann parlemanter pe vini, pe dir ki lopozision tchoul-tchoul, letan zot pe fer zot travay, letan zot pe vini, zot pe denonse, letan zot pe vini, zot pe dir ena scam, ena frod, ena bann problem pe arive o nivo di proze SAFE, ena bann problem pe arive ayer, savedir ki zot enn lopozision tchoul-tchoul? Me se ridikil. Letan bann dimoun pe fer zot travay zordi, savedir bizin denigre zot, bizin rabes zot, lerla ki bann la pou kapav gagn grander. Lasitiasion li pe vinn intolerab. Zordi ena bann parlmanter, zot pe kapav permet, letan zot pe rant dan enn klinik, zot kapav pous enn dimoun. Parski zot, zot ena lepouvwar dan zot lame. Zot panse zot kapav fer seki zot anvi. Lakestion ki mo pou poz zot, si zot demin, alon se dir demin, zot ti rant dan enn biro, zot ti rant dan enn klinik, zot ti pous enn dimoun, ou panse zafer la ti pou tegn koumsa mem? Pa ti pou ariv okenn konsekans? Zordi, sinpleman parski pouvwar dan lame de sertin, zot pe permet fer seki zot anvi. Zordi, gouvernman inn met so bann dimoun kot li anvi, dan tou bann biro, dan bann kor paraetatik, parski zot anvi gard kontrol dan zot lame. Zot anvi gard le remote control dan zot lame. Zot pa pe kas latet avek meritokrasi. Zot pa pe kas latet avek integrite. Zot pe met zis zot dimoun pou ki demin zot kapav pez take e zot ena lepouvwar dan zot lame. Nou, nou pe vini o nivo di Rasanbleman Morisien, nou ena nou proze de sosiete, nou ena bann valer e nou anvi viv sa bann valer la atraver sa bann sanzman fondamantal ki nou pe rod aporte dan lasosiete. Nou la parski nou ena enn vizion, nou la parski nou ena enn gid, nou ena kelkenn ki ena enn proze, ena enn vizion kler kot li pe anvi amenn Lil Moris de demin. Parski listwar li pa aret selman a nou, nou bizin pans a nou bann zenn, nou bizin pans a sa bann zanfan ki pe leve, parski nou pa kapav permet nou pran bann move desizion zordi ki demin li pou masakre nou pei e sa bann zanfan ki pe leve la, zot pou zis la pou zot pey bann det. Lepep morisien, zordi, li bizin pran enn desizion. Li bizin pran enn desizion parski lavenir li depann lor sa desizion ki zot pou pran. Zordi, nou ena enn alternativ. Nou ena devan nou enn lider ki enn model dintegrite. Enn personn ki'nn renons o pouvwar parski li'nn swazir laverite, li'nn swazir lonette. Li pa la pou soutenir bann bases, li anvi amenn enn sanzman radikal dan nou sosiete. E zordi, ladesizion, li dan zot kan, zot ena lalternativ, e pou mwa, toultan mo pou vini, mo pou dir, mo tre fier ki mo form parti d'enn parti kot enn lider so latet ot, so lame prop, parski li'nn aport tou seki bizin, li'nn donn so lenerzi, li'nn donn so kouraz pou viv so bann valer. Mo vreman fier de nou lider, Nandcoomar Nando Bodha. Mersi boukou. Mersi, kamarad Sita. Mersi boukou. E la, mo pou demann nou kamarad Roshan, ki enn zanfan landrwa, enn zanfan de Quatre Bornes. Li finn fer tou so letid, bizin dir lamwatie lavi so letid dan Quatre Bornes. Li finn aktif o nivo sosial. Li ena enn proximite avek bann abitan. Li enn dimoun ki enn o kad di sekter finansie, ki finn travay ansam dan nou group lekonomik, kan ena bidze, kan ena tou problem, tou bann kalkil ki nou finn fer pou nou kapav devwal bann scam, bann skandal ki finn ena dan sa bidze la. Mo dir kamarad Roshan mersi pou so devwar ki li finn vini, li finn donn so letan, li finn amenn so kontribision. E mo pa pou tarde, mo pou dir Roshan pas so mesaz zordi a so bann kamarad de nimero 18. Mersi. Bonswar Quatre Bornes. Bonswar Morisien, Morisienn, ser manm de lapres. Ou kone, kan enn gouvernman donn koudpie dan ou vant, li pran exkiz Covid, li pran exkiz lager ant Larisi ek Likrenn pou dir ki lavi, li normal, li vinn ser, li pa vre. Kan nou roupi pe depresie, li fini vinn par 25 poursan depi 2019, kan nou linportasion li 40 miliar, pena okenn vizion, pena okenn stratezi. Pa rod ekout bann dimoun ki ena konpetans pou dir zot be pri pa bizin monte koumsa kan nou al dan sipermarse, sitiasion li plis grav. Mwa, mo fier azordi, apre enn ane ki mo'nn rezwenn Rasanbleman Morisien, nou pe vinn avek enn proze de sosiete kot, parey kouma dan enn lakaz, kan ou anvi progrese, kan ou marye, ou ena pou pans pou aste enn later, ou ena pou pans pou aste enn loto, ou viv boukou lor loan, nou pe vinn avek bann solision pou lepep. Me li malere ki ziska ler, sa bann solision la, kan nou rod fer bann dimoun dan gouvernman konpran ki sa solision la li existe, zot pa rod ekout nou. Li fasil azordi. Enn liv lefwa poul pe kout pratikman 140 roupi. Enn dizef finn vinn 12 roupi. Bann dimoun ki pe gagn mwins ki 25 000 roupi par mwa, zot pe panse, be ki lavenir pou zot zanfan? Li pa fasil azordi pou al aste later, 5 pers later, 50 az later. Ou anvi tir enn loto. Dimoun mintnan pe pran kas pou rod tir enn ti portab. Li ler pou nou met sa gouvernman la deor, me ansam avek lepep. Dan Quatre Bornes ek dan boukou bann sirkonskripsion, zot tou inn remarke enn parti politik ki o gouvernman pe selebre so 40em aniverser lane prosenn. Me komie kas pe depanse? Komie kas li depanse pou fer enn kongre koumsa par sirkonskripsion, alor ki lepep pe soufer? Mwa, mo fier, Rasanbleman Morisien, avek le mwayin tre limite, sou linspirasion nou lider Nando Bodha, nou pe fer nou bann ti kongre, me avek de sinserite, me avek leker. Azordi, nou lider, Nando Bodha, inn inspir boukou bann dimoun ki'nn vini. Mo pa'nn fer politik, mwa. Mo pa enn politisien. Me mo le fer enn travay de sinserite. Parey kouma dan enn lakaz, larzan inportan, mo ena bann solision, leparti ena bann solision pou lekonomi, pou lefinans. Tro boukou depans ena pou lemoman. Deziem zafer ki inportan, me pou roul enn pei, fode ou met bann dimoun ki konpetan. Ou pran Labank Santral, ou pran Labank State Bank, ou pran FSI, ou ale mem koumsa, pran dimoun, nom li kom CEO, pran li, nom li kom direkter zeneral, e samem konpagni pou met advertisement, pou dir ki li bizin bann dimoun e pou rekrit zot lor bann kriter. Me kifer nou pa donn lexanp? E depi enn ane, nou travay lor bann proze de sosiete, kot konpetans, meritokrasi ek integrite, li bizin existe lor pli gran nivo de Lil Moris, setadir le gouvernman donn lexanp ek sa bann nominasion la, li fer dan enn fason tre transparan. Se la kot lepep pou gagn konfians avek sa gouvernman la. E 2024, li inportan pou nou. Ena eleksion minisipal, pa kone si pou ena li, Me nou pou ena enn eleksion zeneral. E Rasanbleman Morisien, sou leadership Nando Bodha, inn inspir lepep partou avek so baton pelerin, linn ale, linn al tousel dan boukou bann sirkonskripsion. Ek azordi mo fier. Mo fier mo apartenir a Rasanbleman Morisien gras a li. Lalternativ pou Lil Moris, se nou bizin konpetans. Li reprezant sa. Li enn zanfan mizer de Montagne Longue, linn gravir lezeselon apre bann letid, linn fer boukou sakrifis. Get kot linn vini. Li pe anvi donn sa lexanp la. Azordi, lavi pa fasil. Ou kone, depi boukou bann ane, sak fwa kan ena eleksion, larzan marse. Money politics. Mo krwar zot tou zot inn tann parle de sa. Enn mwa avan eleksion, vini, dir dimoun travay. Me non. 6 mwa, Roshan Kulpoomo la, si Nando Bodha la, se nou pe anvi fer konpran lepep, be bizin arete avek sa bann sistem la. Depi nou gagn nou lindepandans, se enn sistem ki gradielman inn vinn enn sistem pouri. Me pou nou kapav fer li, se nou bizin kapav fer sa sanzman la avek lepep e pou lepep. Napa les larzan aste zot konsians ek aste zot vot kan zot pou al vote. Azordi, se lepei ki bizin zot. Se lepei ki bizin pas avan tou dan tou desizion ki sak sitwayin Quatre Bornes ou de Lil Moris pou pran. E se la kot Rasanbleman Morisien vini koumsa, koumans sa lespwar la. Mwa, mo pena okenn dout. Onorab Nando Bodha, pou nou fitir Premie Minis, nou donn li enn bravo. Mo pena okenn dout lor sa. Li pe amenn sa sanzman la, ek li lespwar sa pei la. Nou dan platform Lespwar, li va koz inpe ki nou ena pou fer, ki nou lanbision, me li lespwar sa pei la. Mersi boukou, bann kamarad. Roshan, mersi. Ou finn pinn enn tablo de la sitiasion aktiel. Tou dimoun la azordi, mo kone, pe atann mesaz nou lider. Roshan finn fini fer enn gran prezantasion de nou lider, de so lanfans ziska azordi. Mo pou apel Nando, mo pou dir li vini lor enn sel fraz. Ni Pravin, ni Navin. Mo ti pou demann Madam Félicité si li kapav vini pou li prezant enn bouke a Nando Bodha, silvouple. Bann kamarad ki nou'nn al gete dan sirkonskripsion nimero 18, pou nou met enn striktir pou kapav kontigne nou pelerinaz e pou nou kapav kree sa mouvman nasional dan sak sirkonskripsion. Mo ti a kontan remersie bann kamarad ki finn vinn al gete, ki zot mintnan pou al fer enn travay a zot nivo, pas lemesaz, parski se nou pe koz enn rezional. E sa rezional la, parey kouma dan Flacq, dan Bel Air, dan Rivière des Anguilles, dan Rose Belle, dan Moka, dan Phoenix, dan Vacoas, dan Montagne Longue, sa rezional la, li vinn enn laflam ki nou pe alime, ki pou kapav fer sa gran mouvman ki nou le amene dan Moris, pou amenn sa sanzman ki lepep pe atann depi 50 an. Sakenn, sak solda ki la zordi, mo remersie zot. Leparti remersie zot. Nou dwa zot sa rekonesans la. Parski enn solda ki solid, ki determine, ki volonter, ki patriot, li vo boukou sa. Lakoz samem kan ena solda mor, dan le ka de Kistnen, e fer cover-up pandan 2 an. Nou revolte. Dan sirkonskripsion enn Premie Minis, Pravind Jugnauth, nou trouv sa inakseptab. Taler mo pou dir de trwa mo lor la. Mo ti a kontan remersie lapres, parski lapres finn akonpagn nou atraver lepei, pas nou mesaz. Demin pou ena enn konferans de pres de Lespwar, enn pli gran platform pou amenn sa mouvman, sa vag ki nou le amene la. Mo ti a kontan donk remersie lapres pou sa travay dankourazman ki lapres finn donn nou. MSM 40 an. Si ena enn dimoun ki kapav koz lor MSM 40 an, se bien mwa. Depi 83. Ena enn de kamarad ki konn MSM. Kan ou al dan sekretarya MSM, nou ti pe apel sa lakaz mama. Kan nou ti al dan sekretarya MSM, nou ti apel sa lakaz mama. Ena dimoun ti pe sorti antie Lil Moris, zot vinn fer enn letour, zot dir nou pas enn kou lakaz mama. Azordi li finn vinn enn lakwizinn sal. Li finn vinn enn lakwizinn sal kot fer skandal, frod, koripsion, kot de trwa dimoun pe dir ki pei la pou zot, zot bizin roul li, zot bizin gagn tou kontra, zot bizin gagn tou nominasion. Mo pran de trwa lexanp la. Koumsi, apar Prakash Maunthoorah, apar Ken Arian, apar de trwa lezot dimoun, Avinash Gopee, pena manager dan sa pei la. Pena dimoun konpetan pou roul sa pei la. Ale vini bann la mem. Ale vini met mem dimoun. Ken Arian, li, li alatet de Airports Holding, ki konpran laeropor, Mauritius Duty Free Paradise, AML, Atoll, 25 miliar roupi avek Air Mauritius. Inn fini vann avion pou dipin diber. Aster pe dir mank avion, bizin pran avion loue. Ou kas sa. Alor, li alatet de 25 miliar de roupi e 7300 dimoun travay anba so responsabilite. Ki li ti pe fer, li? Li ti pe servi kom steward kan ou ti pe vwayaze dan avion. Tou sa korek. Eski nou dimann Pravind Jugnauth, eski li korek ki to kapav swazir enn dimoun pou roul enn organizasion osi inportan? Air Mauritius ti pe sarye apepre 40 % de nou bann touris, setadir 500 000 touris par an. Be nou pa kapav kontigne aksepte sa mem ki mo'nn kite. Nou pa kapav fer ki Pravind Jugnauth ek lakwizinn pran sa pei la kom so dibien personel, e azordi 40 an MSM, be 40 an MSM, kouma mo dir, lakaz mama inn vinn enn lakwizinn sal. Kot ena frod, koripsion. La, ena sipoze Ken Arian inn avoy enn let anonim a Premie Minis, silvouple. Li inn avoy enn, li travay dan biro Premie Minis, li avoy enn let Premie Minis, enn let anonim pou fer kwa? Pou met enn sarz lor enn prezidan de la Repiblik. Pou met enn sarz lor enn prezidan de la Repiblik, pou fer li ale. La pe koz mintnan Richmond. Enn lot skandal ankor. E mintnan, Sherry Singh pe poz kestion Premie Minis, e Premie Minis pe poz kestion Sherry Singh. Be zot ti ansam. Zot ti ansam dan lakwizinn. Zot ti konn, sakenn kone ki pe pase. Se bann konbinn. Toulede inn konbine. Toulede inn konbine pou fer kas. Zame mo'nn get enn parti. Zame mo'nn get enn premie minis. Zame mo'nn get dimoun otour enn parti, otour enn premie minis ki interese avek kas koumsa. Kas lepep. Kokin lepep. Ou ki ou pe fer? Sa lamizer ki ena dan pei la zordi la. Bann kamarad inn koze, inn donn bann pri, inn dir ou ki'nn ariv roupi. Kisannla inn fer sa? Pravind Jugnauth swazir enn gouverner de la Banque de Maurice ki enn inkonpetan, roupi degringole, inportasion kout ser, zot dir ou Likrenn. Zot dir ou Likrenn sa. Zot dir ou Covid sa. Me Premie Minis la ki responsab parski, e sa mwa mo pe dir zot, pli kiksoz ki pli inportan, se kisannla alatet enn pei, ki lexanp li done. Se li ki bizin donn lexanp. Premie Minis la bizin donn lexanp o pli o nivo. Li bizin donn lexanp, li bizin ena leadership, li bizin inspir so bann minis, so bann kad, bann dimoun ki li nome, pou ki sa bann dimoun la, zot fer travay ki bizin fer dan lintere, ou lintere, dan lintere lepep. Ou bizin roul pei la dan lintere lepep. E le Premie Minis ki bizin donn lexanp. Lakoz sa ki nou pe dir, ou bizin enn Premie Minis kot ena integrite. Kot tou seki li fer, tou desizion ki li pran, li bizin an faver lepep. Ou pa kapav pran enn fardo ou met lor lepep ki lepep la pa kapav siporte. Bann la dir mwa CRS, CRS inn sorti 38 roupi, inn vinn 53 roupi. Dile sorti 200 roupi, inn 275 roupi. Dilwil la, mo krwar enn vre skandal dilwil, seki ena avek dilwil la. Sam smak, tousala, mo tann dir aparaman enn kontra inn anile. E ou kone, kan ti stabiliz pri, ti met enn sibsid de 1.2 miliar de roupi. Tou bann dibien, bann prodwi esansiel, ti kout 1.2 miliar de roupi pou stabilize. Inn tir sa sibsid la. Kouma li tire, tou pri ti ogmante, move kalite. E ti bizin 4 miliar roupi pou stabiliz li pandan tout lane. Me 4 miliar roupi pou enn gouvernman kouma sa gouvernman la, isi aster la la. Ki li ete sa? Ou kone, sa 2 roupi lor diesel, sak roupi raport 500 milion. Sak roupi raport 500 milion. Savedir enn kote pe fer domine avek ou, pa pe konpran soufrans sa lepep la, e lot kote pe fer bann gaspiyaz. Ou kone, ti aste enn mexinn la, azordi 9 roupi, dime 79 roupi, 1 milion, Molnupiravir, e apre ki'nn arive, sa 1 milion la, inn bizin zete parski so dat expirasion inn ale. Ou rekone, apre, ou rapel, ti ena enn zafer mo ti dir, jalsa dan Dubai. 13 minis ti al dan Dubai. Apre Covid, be kan nou pe get tousala, kan nou get, ki ena arien fer enn alegasion kont li, pena lanket. Aster li, li pe pourswiv lagazet, li. E li pe pourswiv radio. Enn lot depite, li fer fraka dan Lenn laba. Li fer fraka dan enn klinik. Pena sa, pena lanket. Savedir pe servi lapolis, pe servi ICAC pou fer domine kont lopozision. E la, ou'nn get sa langaz la. Eski enn Premie Minis kapav tenir enn langaz parey dan enn pei kouma Moris? Ki ti krwar nou dan lane 60 la? Sa pei la enn pei modern sa. Sa lepep la enn lepep admirab sa. Sa lepep la, li ekout radio, televizion internasional gramatin tanto, li lir lagazet. Be enn Premie Minis kapav ena enn langaz parey, be samem ase pou diskalifie li kouma Premie Minis. E tou sa bann lezot depite, mi ti krwar dir koumsi zot ena enn langaz virilan, grosie. pe kritik lapres, pe kritik lopozision. Me ki zot pe Premie Minis la, ki li panse? Ki kan li pe kritik lopozision de manier vilger, de manier grosie, dimoun pe bliye ki li ena enn problem, li, so problem, problem somaz, problem pou aste marsandiz, pou aste komision. Parski Premie Minis la pe zwe lor lestrad, dimoun la pe tap lame, li pe, parey kouma bann dimoun ki'nn ale dan sa bann kongre la, lepep la, li osi, li pe fer parey. Lepep la pe soufer. Lepep la, li, li pe soufer, li, li konn so douler. Alor, kan li get sa kongre la koumsa, be li pe get sa kouma, on va dire, pe se enn sa. Se koumsi li pe get enn kiksoz inkrwayab, enn Premie Minis, minis, pe servi enn langaz virilan, grosie. Me samem MSM la, kot sa MSM la inn vini azordi, MSM inn tom bien, bien ba. E sa nouvo zenerasion MSM la, bann nouvo depite la, ki zot kone lor MSM? Ki zot kone kan MSM ti dan karo kann? Kan nou ti pe fer bann rezional, ti ena 10 dimoun, 15 dimoun. Ki li kone, sa nouvo zenerasion la, ki li kone ki prinsip MSM, linite dan ladiversite? Pou lepep ansam, kominote ansam. E mwa, mo'nn touzour dir sa pei la pou nou tou sa. Sa pei la pou tou kominote sa. Bizin ena partaz, bizin ena meritokrasi, bizin ena konpetans. Se sa ki sa lepep la pe rode depi 50 an. E MSM, sete inir pou batir. Inir, inir lepep. E li'nn eli avek 37 %. Ki li pe fer? Li pe pans touzour 4 a 14, 37 %, gramatin tanto, okip zot mem. E li pe rod gagn eleksion ankor avek sa 37 % la mem. Li dir lopozision divize. Be Pravind Jugnauth, set fwa si, li pou al realize. Li pou al realize ki sa lepep la, li reflesi. Sa lepep la oule enn sanzman pou so zanfan. Li oule enn sanzman pou lavenir so zanfan. Li oule enn sanzman pou lavenir bann zenerasion ki pou vini. Li oule enn sanzman pou ki depi deor bann dimoun trouv Moris kouma enn model de demokrasi, de vivre ensemble. Se sa ki le Morisien pe oule. Li oule li kapav viv, li kapav organiz lavenir so zanfan. E kelkeswa so kominote, kelkeswa landrwa kot li reste, li kone ki sa pei la pou li sa. E ki lavenir de so zanfan asire. Azordi, li pa leka. Zenes la, li pe rod ale. Zenes ki pe aprann, li pa le vini. Ladrog partou. Oportinite pena. Tou nominasion politik. Tou nominasion politik. La, inn nom Ashit Gungah dan lepor. Se enn bon kamarad avek mwa. Mo konn li. Me ki Ashit Gungah konpran dan lepor? Dan lepor, nou ena 30 000 bato ki pas lor lakot de Moris. Ou kone ena zis 3000 ki pe aret dan Moris aster, parski nou lepor nepli konpetitif. Nou lepor inn depase. Tou kontener napa pe vinn lepor, kontener pou Moris, parfwa pe kit li Madagaskar, pe kit li Larenyon, ou al serse. Mo dimann mwa ki mo kamarad Ashit Gungah pou fer dan lepor. Dan enn sitiasion kouma zordi, enn pei kouma Moris, nou depann lor lepor e nou depann lor laeropor. Dan laeropor, inn met enn steward, e dan lepor, inn met enn dimoun ki pa konpran nanye dan transpor maritim. Se sa gouvernman Jugnauth. Se sa gouvernman Pravind Jugnauth. Me li kontan sa kalite dimoun la. Bann dimoun ki exekite, exekit lord lakwizinn. Exekit lord lakwizinn, se sa fason diriz pei de Pravind Jugnauth. E la, kongre partou, tam-tam, pe servi karot, pe servi baton. Bann dimoun ki'nn gagn travay dan facility la, Landscope, inn dir zot, zot bizin vini parski zot travay inn gagn pou 6 mwa, si zot pa vini, pa pou gagn renouvelman. Ou bizin vini pou ki dime ou kapav al get enn sa, ou kapav al get enn minis pou gagn travay kouma general worker. Nou kapav roul enn pei koumsa. E sa pei la, zordi, ou kone li a la deriv. Li deriv finansie, 500 milion roupi det. Ena 100 000 dimoun ki pe viv avek 10 000 roupi. 100 000 dimoun pe viv ek saler mwayin. Ladrog partou. Ladrog partou, zot kone zot. E tou nou bann institision, tou nou bann institision, pran lapolis, l'ICAC, Labank de Maurice, Landscape, tou nou bann institision inn met bann dimoun ki inkonpetan e ki ou pe pey lefre kouma lepep. Alor, kot nou ale apartir de la? Ki nou fer? Lepep inn pare pou sanzman. Lepep inn pare pou sanzman, me li oule enn vre sanzman an profonder. Alor, nou, mwa, mo'nn sorti, RM pe fer enn travay, nou ena enn gran rol pou zwe. Mo pa le ki RM li enn one man party. Mo pa le ki RM li one constituency party. Mo le ki RM li, nou lanbision, se d'et enn parti nasional dan tou sirkonskripsion e avek tou Lil Moris. Li pa bizin enn one man party e li pa bizin enn one constituency party, lakoz sa nou pe al partou. E nou espere an oktob, nou pou fer enn kongre nasional pou montre zisteman travay ki nou'nn fer depi enn an, dan apepre mintnan 10, si pa 12 sirkonskripsion. Sa se rol RM. Me seki nou pe bizin dir, mo ti kapav rant dan enn lot parti. Me mo'nn swazir bann dimoun ki pa'nn fer politik, parski nou le ki sa bann dimoun la, zordi zot pe vini, zot oule o servis di pei. Zot pe vinn servi lepei. E zot dakor avek nou gran prinsip de meritokrasi, de konpetans e d'integrite. Se sa ki lepep la pe oule. Alor, vwala le rol de RM. Mintnan, le rol de Lespwar. Mintnan, le rol de Lespwar, se kwa? Mwa, mo konvinki. Mwa, mo konvinki ki Lespwar ena tou pou et la lokomotiv di vre sanzman. Mwa, mo konvinki ki Lespwar ena tou le mwayin pou et la lokomotiv d'in gran sanzman. Kamarad Paul Bérenger, depi 69, li pe lager pou enn meyer Lil Moris. Kamarad Xavier Duval, li finn amenn so partisipasion. Li osi, li oule enn nouvo Lil Moris. Linn fer enn zoli travay dan parlman, nou gete. Kont frod, koripsion, skandal, propozision. Lespwar ena tou le mwayin pou galvaniz sa lepep la. E se seki nou bizin fer. E mo pe fer enn lapel a tou bann lezot parti extraparlmanter, parlmanter, pou nou kapav, mwa mo le ki Lespwar vinn la lokomotiv ek enn fors elektoral pou prosenn eleksion. E nou pou travay dan sa direksion la. Kapav kont lor RM, kapav kont lor mwa pou fer li. E mo pe fer enn lapel osi a bann parti kouma Linion Lepep Morisien, kamarad Rama Valayden, so bann kamarad ki la, Dave Sunnasy, lezot bann kamarad ki la. E mo dir, mo ti dir, mo touzour ena enn bon kominikasion avek Rama Valayden. E mo pe fer li enn propozision. Otour de la deuxième l'anniversaire de la mort de Kistnen, an oktob, 2 an inn ale. 2 an inn ale cover up. Kot lapolis so lanket ete? Nou bizin konn laverite, nou bizin konn lazistis. Alor mo pe fer kamarad Rama Valayden ek bann Avengers, ek lezot bann kamarad, mo pe dir zot, organiz lor plan nasional deziem laniverser de la mor de Kistnen, ansam avek tou dimoun, tou lopozision. Parski Kistnen, so lamor, li enn pwin nwar dan nou pei, dan sirkonskripsion Premie Minis, kot mo ti koz loder de lamor, e ki nou bizin konn laverite e fode ki ena lazistis. Alor nou pou kontigne nou travay, mo'nn explike. RM pou kontigne, la nou pe al dan Lenor apre 18, mo ti a kontan remersie zot. Mersi boukou, ankourazan, bann kamarad ki nou'nn al gete, ki'nn vini e ki pou kontigne travay la. Parski la, se enn rezional. Se solda. Se pa enn reynion ouver. Nou'nn al get bann kamarad, nou dir zot vini, donn nou enn koudme, bouze, marse, fer sa gouvernman la ale, tir Pravind Jugnauth kouma Premie Minis, parski li finn fer tro boukou ditor a sa pei la. Mo'nn explik seki mo panse lor Lespwar. Demin, nou ena enn konferans de pres. Nou pe travay lor bann solision. Sa lepep la bizin solision. Li anvi kone, be ki manier mo zanfan pou gagn travay, ki manier roupi la napa pou degringole, ki manier nou pa pou ena problem ladrog, ki manier, ki nouvo sekter ekonomik kapav ena, ki manier pou gagn enn meyer lasante dan nou pei. Se sa ki lepep la pe oule, li oule bann solision. E Lespwar pou travay lor bann solision, bann solision pou ki nou pei, li enn zoli pei, e nou kapav amenn sa sanzman ki tou dimoun pe atann. Mo konvinki, mwa. An 1982, ti ena enn kri pou le sanzman. 2014, finn ena enn kri pou le sanzman. Lepep inn pare, fode ki nou vinn avek enn lekip kot ena konpetans, volonte e determinasion. Nou pa kapav vini, nou dir koumsa, vwala nou program. Dimoun pou dir, be fos promes sa, politik sa, elektoral sa. Mwa, mo pe dir non, pa politik sa, pa promes sa, pa elektoral sa. Pou mwa, se pa Premie Minis ki konte, se program ki konte. Fode lepep la dir wi. Ena enn lekip dimoun, ena enn lekip dimoun ki konpetan, ki anvi sanz pei la, ki kontan mo zanfan, e ki pou pran langazman pou fer li avek lepep. Parski apre tou, se lepep ki deside kisannla ki roul sa pei la, e kisannla ki pran destin sa pei la dan nou lame, pou ki nou bann zanfan gagn enn meyer lavenir. Mersi boukou.